Bon, to kav nouvo dan metal. Dimoman to ena mantalite ki bizin, to touzour form parti bann metale. Par exanp, ena enn zafer ki pe mal, kas mo dir sa resaman. Enn zafer ki ou pe, anfin, ki boukou dimoun, sirtou bann seki fann metal, vi ki se enn zafer ki TikTok so algoritm pou mari met an avan. Se bann dimoun ki abiy an gotik, metal, pe inport. E ki zot mari sexializ zafer la. Wi, man, parski, anfet, le trik se ki mantalite ek lifestyle de metale, se enn dimoun ki rebel, entre guillemets. Rebel, se plis dan kote kot so fason panse, mem si li diferan, li pou toultan pans linite, li pou toultan la pou bann dimoun ki santi zot apar, bann zafer koumsa. Me to ena enn group dimoun ki trouve ki le stil metal li tre, tre, tre sexialize dan lindistri. Donk, zot met plis sa kote la an avan, e se sa ki mari kas sa, parski li mari degrad bann dimoun ki dan metal. E se la mem ki, kouma dir, to pou koumans trouv dimoun ki pou vinn dan konser zis pou sa bann zafer la. Alor ki se pa sa. Wi, li, enn kote, li mari, mari kas sa, kouma dir, zafer la. Me bon, nou bizin tou pou fer lemond, dan tou kominote bizin ena so bon, so move, mem si, pou mwa, bann dimoun ki fer sa la, se pa bann dimoun ki dan nou kominote. Setadir, se pa bann dimoun ki pou ekout metal. Se pa bann dimoun ki ena mantalite metalhead. Nou met li mantalite alternativ, parski alternativ, li anglob tou, ki ve dir la sibkiltir metalhead, gotik, punk, emo. Wi. Kouma to fer pou to pa trouv gotik dan Moris, frer? Parski, wi, konpreansib. Ena boukou gotik, donk. Ena boukou gotik ki gotik, me ki pa pou abiy an gotik, zisteman parski zot lantouraz pa permet zot. Sa, si nou bizin koz lor la. Me ena ki exprim zot. Mo ena, par exanp, mem andeor konser, mo ena bann kamarad ki, kouma dir, to get zot, to dir, wi, bann la bann gotik. Ena enn ki ti pase, ena plizier dimoun, me se, anfet, dan Moris, ankor ena sa mantalite ki gotik, metalhead est égal satanis. E se sa ki mari blok boukou dimoun pou, kouma pou dir, pou kapav exprim zot vestimanterman. Mem si et metalhead, et enn gotik, et enn punk, et enn emo, se enn mantalite despri, a la baz, se enn stil de vi. To pa forseman oblize abiy twa an gotik pou to enn gotik. Me dan Moris, ena boukou ki pa abiy an gotik parski zot lantouraz pa permet zot. E li sagrinan parski to zis anlev enn gro parti de zot prop lidantite, e ki kas sa, man. An gro, frer, si tou dimoun ti pans viv ek les viv, ti pou enn lot. Yes, exakteman. Mem pou bann metale, anfet, nou met li plito alternativ. Enn stil alternativ, li mari konplike ki to abiy twa libreman. Dan Moris, par exanp, la, mwa, mo ena mo tintir ki lor mo lame, ki an pasan, bizin refer parski ena enn mari sorti. Mwa, mo abiy, kouma zot kone, an metal, an metalhead. Mwa, metalhead, mo abiy mwa dan enn stil inpe varye, kapav dir. Mo stil vestimanter, li rapros plis a punk, gotik. Anfet, mwa ena enn stil vestimanter ki mari konplex, ki mari anglob boukou kiksoz. Dikou, pou mwa, mo prefer apel mwa enn dimoun alt, alternatif, dikou, olie ki zis enn metalhead, parski malgre ki tou ena bann similarite avek bann diferans, mo trouv mwa raprose avek sak kominote, nou kapav dir. E mo fason abiye, li koumsa. Sa se mo fason ki mo kapav exprime. Me avan sa, avan, donk, li fode ki mo ena retres mo mama, mo papa, pou mo kapav koumans abiy mwa version alternatif, parski de baz, kot mo paran, se plis relizie. Dikou, li pa vreman kol avek sa, e par respe, wi, par respe, nou prefer adapte nou. Mo pa dir ki nou soumet, mo pa dir ki nou limit nou, me nou adapte nou a nou lantouraz par respe. Donk, a savwar ki, vwala. Alternatif, ke se swa metalhead, gotik, donk mo pa pou repete a sak fwa alternatif, gotik, metalhead, gotik, mo prefer dir alt, parski li deza anglob tou, si seki nou pe koze deza anglob tou bann zafer la. Li preferab ki to viv par rapor o respe ki ena, parski to deza pe al kont enn sistem ki zot pa get respe an premie. E si to mem to fer parey, ba, ki serti, frer? Parski, par exanp, to pa kapav ziz enn dimoun akoz li abiy li dan enn fason, apre to lager ki to pe abiy dan tel, to pe lager parski dimoun pe ziz twa parski to pe abiy dan mem fason. Li literalman to tret lezot parey kouma to le dimoun tret twa. E se sa ki enn de bann mantalite, bann alternatif ki boukou dimoun malerezman pena e ki boukou dimoun bizin. Dan metalhead, dan alternatif, tou dimoun ki mwa mo kone personelman ena li, me nou pa kapav dir ki lor enn miray blan pena tas nwar. Ou lekontrer, lor enn miray nwar pena tas blan, dan sa ka la. Wi, se mari, anfet, o nivo size vestimanter alternatif, li mari konplex, parski li depann to pwin de vi, to sitiasion, sirtou to sitiasion de to lantouraz ki pou permet twa swa wi, swa non. Apre, ena ki pous le nivo rebel inpe plis, setadir ki malgre ki zot lantouraz pa pou aksepte sa stil vestimanter la pou X rezon, petet li valab, petet li pa valab, me zot pou plito rebel par rapor a sa e zot pou fer li kanmem. Li res touzour dan la mantalite alt, plito punk dan sa ka la. Vwala. Me kouma mo dir, li sakenn so sitiasion, sakenn so pwin de vi, fason ki to viv, fason ki to le viv, fason ki to anvi respe, fason ki to ena respe, fason ki to anvi dimoun respekte twa. Se globalman sa.